Witam wszystkich, tutaj Tyranotronus. Rozpakujemy wielką paczkę z Amazonu. Dobrze. Trudno będzie to rozpakować, ale spróbuję. Wow. No dobrze. Oto przed wami pudełko Daikaio z Samurai Sentai Shinkenja, czyli Claw Battle Sword z Power Rangers Samurai, japoński oczywiście. Tu jest forma Megazorda, a tu forma Złotego Homara Zorda. No dobrze. Oj, nic się nie stało. Ale widzę, że nie był do końca przyklejony, ale mam nadzieję, że jest wszystko. Tu jest oczywiście instrukcja. O taka o. Zobaczę później, czy ta zabawka ma w sobie baterię. Bo bez baterii to ani rusz. Ale na razie poskładam go w tryb Homara Zorda. Muszę się zastanowić. O, po tej stronie mi się udało. Aha, odwrotnie trzeba. Już wiem.
Tu jest oczywiście głowa. Głowa homara. Aha. Widocznie nie ma w sobie baterii, ale spójrzcie jaki przeogromny. Fajny. Bardzo mi się podoba. Taki złoty homar. Bo w końcu należy do złotego rangera z tej serii. No dobrze. No i to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie.